Siapa yang tak mau rumah besar? Siapa yang tak mau isterinya cantik? Siapa yang tak mau anaknya ramai dan semuanya berkualiti? Siapa yang tak mau kalau kata anak-anak muridnya semua menjadi? Siapa yang tak mau kalau orang semua kasih kepada dirinya? Semua dia nak. Dan itu keinginan manusia. Tapi ketika mana kita minta sebelum sampai masanya dan sebelum yang ditentukan oleh Allah. Kalau kata ketika ini Allah Ta'ala tentukan kita dibenci oleh orang, redha. Kita dibenci. Kalau ditentukan pada waktu ini untuk kita dijatuhkan, redha. Kalau kita ditentukan untuk diangkat oleh Allah, tak ada siapa akan jatuhkan kita. Buatlah macam mana pun tak akan jatuh. Kutuk hinalah macam mana pun tetap akan tinggi di mata para kekasih Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau kita berusaha untuk keinginan kita, tak akan letih. Setiap hari kita akan tengok orang duk komen kata dekat kita. Kemudian kita jadi apa? Duk fikir macam mana nak bagi orang tak komen kata dekat kita. Kita akan jadi apa? Kita akan jadi letih. Dah kali kita akan hanya menumpukan pada perkara yang diinginkan dan disukai oleh manusia. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad ibn Abdullah rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bi khair wa ba'd. Al-Imam Ibn Atha'illah As-Sakandari rahimahullahu ta'ala telah menyebutkan di dalam hikmahnya yang ke-18. Ihalatukal a'mala ala wujudil faraghi min ru'unatin nafsi. Ihalatukal a'mala ala wujudil faraghi. Yaitu dengan maksud kamu menangguhkan amal sehingga wujudnya masa kosong untuk kamu beramal dengan sesuatu amal tersebut min ru'unatin nafsi, termasuk daripada bentuk kebodohan di dalam akalmu, dalam dirimu dengan apa yang telah ditetapkan oleh Allah kepadamu. Dan ini adalah merupakan adab yang kedua min adabil hadrah, yakni adab bagi para arif billah, para wali Allah Subhanahu wa taala, yaitu dengan cara dia tidak menangguhkan masanya dengan perkara yang baik, melainkan dilaksanakan seketika itu juga. Tidak ada penangguhan, taswif, tidak ada saufa a'mal hadza, sa'amal hadza, saya akan buat nanti, saya akan buat nanti, tidak ada. Karena bila mana kita telah mengetahui bahawa Allah Subhanahu wa taala tidak menzahirkan pada sesuatu waktu tersebut melainkan apa yang dikehendaki oleh Allah. Dan di antara kesempurnaan ilmunya Allah Subhanahu wa taala ialah Allah tidak berkehendak ataupun kita tidak berkehendak dengan sesuatu melainkan apa yang dikehendaki oleh Allah Azza wa Jalla pada waktu tersebut. Maka orang yang bijak adalah orang yang menggunakan masa yang diberikan oleh Allah dengan apa sahaja kapasiti ataupun masa ruang yang dia lakukan dengan ketaatan kepada Allah pada ketika itu, maka dia akan menggunakan ruang masa tersebut untuk melakukan taat. Dia tidak akan menangguh-nangguh. Jadi maknanya ketika masanya dalam keadaan dia menuntut ilmu, maka dia akan bersungguh-sungguh dengan menuntut ilmu tersebut kerana Allah, sehinggalah Allah menentukan kepada dirinya untuk dia berhenti atau dia ke bidang yang lain setelah itu. Jadi tidak ada istilah bagi orang yang bijak ini adalah melainkan dia menggunakan seluruh masanya pada ketika tersebut dengan ketaatan kepada Allah. Contoh lain, Allah Subhanahu wa taala takdirkan kepada seseorang tadi al-ab'ad, orang yang kita tak mau bagi contoh dengan diri kita lah. Ditakdirkan dia dengan sakit contohnya. Maka ketika jatuh sakit tersebut, maka dia disibukkan oleh Allah pada ketika itu untuk pergi balik ke hospital, berubat. Dan itu semua dilakukan kenapa? Karena dia tidak mau menghilangkan tempoh masa yang ada pada waktu tersebut, melainkan dengan berubat. Karena dia sakit. Dan ini bukti kepada orang itu bijak dan melaksanakan apa yang dituntut pada ketika mana sakit, iaitu
bertemu dengan ahlinya dan mendapatkan rawatan yang sepatutnya. Dan ini tidak pula ditaswif, tidak pula ada dalam jiwa seorang tadi untuk dia kata nantilah saya jumpa, dan tidak mengambil pendekatan untuk berubat dan seumpamanya. Ada dalil hamaqah, itu dalil kebodohan sebenarnya. Kalau dia tidak berusaha dan juga tidak melaksanakan perubatan tersebut, sama ada dengan apa cara sekalipun. Perubatan tadi berbentuk zahir ataupun berbentuk batin dan seumpamanya. Dan ketika seorang tadi ditetapkan oleh Allah dengan sakit dan pergi baliknya ke hospital untuk berubat, bertemu dengan doktor dan seumpamanya, itu adalah sebagai bukti bahawa dia tidak menangguhkan masa tersebut walaupun sedetik untuk dia mendapatkan kesembuhan. Dan kemudian, dan ketika dia sakit, maka pada waktu tersebut akan datang umniyah. Nah, cita-cita, angan-angan. Yang angan-angan ni sebenarnya kalau tidak disertakan dengan amal dan juga mengambil sebab, maka ketika itu dia hanya akan jadi sia-sia. Dia berbeza dengan raja, keinginan. Yang mana keinginan disertakan dengan sebab untuk kita laksanakan. Contoh, seorang ada satu petak padi, kemudian dia pergi ke petak padi tersebut setiap pagi untuk melihat dan kemudian bercita-cita untuk tumbuh padi pada tahun akan datang. Ataupun 6 bulan yang akan datang akan dapat hasil. Tapi tak pernah sekalipun tanam padi, tak pernah sekalipun letak baja, tak pernah letak sekalipun dengan racun untuk elakkan daripada perosak dan seumpamanya. Jadi ini dipanggil apa? Angan-angan, umniyah. Karena tidak mengambil sebab. Nah, manakala yang kedua, seorang yang pergi ke petak padi tersebut bercita-cita agar dikeluarkan hasil yang baik, lalu esoknya terus dia bekerja, datang menanam padi, tabur baja, letak racun dan kemudian menunggu hasilnya pada waktunya. Hadza raja, ini baru menunggu hasil. Maksudnya berharap dengan apa yang ditentukan oleh Allah Azza wa Jalla. Jadi ihalatukal a'mala ala wujudil faragh. Maksudnya kamu menangguh untuk melaksanakan amal sedang pada waktu tersebut ada masa lapang kosong untuk kamu melakukan amal tadi tanpa bertangguh. Ada min ru'unatin nafs, ini termasuk daripada kebodohan. Hanya menunggu-nunggu masa yang lapang. Ketika sakit, dia kata kalau saya sihat nanti baru saya akan bangun malam. Nah, kalau saya sihat nanti baru saya akan bersedekah. Kalau saya sihat nanti saya akan lakukan itu dan ini dan seumpamanya. Baik, boleh tak lagi buat pada waktu tersebut? Kalau dia mampu walau sekejap atau sedikit masa untuk dia lakukan seketika itu juga. Jangan tunggu waktu sihat. Atau ketika sakit tersebut ada masa untuk dia bangun malam, berwudu, kemudian sujud, walaupun dalam keadaan duduk. Maka lakukan seketika itu juga, jangan ditunggu waktu sihat. Dan kalau dia ada keuangan pada waktu tersebut, jangan ditunggu sihat. Disedekahkan terus pada waktu tersebut. Dan kalau ada keinginan-keinginan yang lain seperti membaca Al-Quran, wirid dan seumpamanya, maka digunakan seketika itu juga untuk melakukan ketaatan kepada Allah. Jadi, ahlullah, mereka tidak akan ada penangguhan. Terlintah dengan kebaikan terus dipegang. Penuntut ilmu contohnya kalau beramal dengan hikmah ini, ihalatukal a'mala ala wujudil faragh min ru'unatin nafsi. Kalaulah saya ada masa lapang nanti, saya akan hafal zubat. Sampai ke sudah tak apa. Tak, saya kalau boleh ada kemampuan, saya akan hafal zubat. Pegang terus matan zubat, hafal terus waktu itu juga. Kalau saya ada rezeki ini, saya akan belajar ilmu nahu dan saraf dengan sungguh-sungguh. Pegang terus kitab nahu dan kemudian murajaah semula pengajian yang telah dipelajari. Dan kalaulah saya orang panggil ada tasbih baru nanti saya akan wirid tak berhenti-berhenti. Wirid terus tasbih tak sampai lagi pun. Macam tu. Ihalatukal faragh. Nah, kamu ihalatukal a'mal. Kamu menjadikan amal sebagai amalan-amalan tertentu ini ditaswifkan ataupun dielakkan untuk kamu lakukan sedangkan masih wujud masa lapang untuk kamu lakukan perkara tersebut. Itu bukti kepada kamu telah diberikan oleh Allah dengan kebodohan dalam akal fikiranmu. Jadi jangan ditangguh. Tak kira pada waktu mana sekalipun, kerana di antara kebodohan dalam jiwa seseorang tersebut
ialah dia suka menangguh-nangguhkan perkara yang mampu dia lakukan pada ketika tersebut dengan kadar apa yang dia boleh lakukan. Maka hikmah ini mendidik kepada kita agar untuk kita tidak bersifat sambil lewa dan bersifat suka menangguhkan apa sahaja urusan yang telah ditetapkan oleh Allah kepada hamba tersebut pada ketika itu. Itu hamba Allah Ta'ala yang memahami hikmah ini dengan baik. Maka apa sahaja ibadah yang telah ditetapkan oleh Allah pada dirinya pada ketika tersebut, dia akan segera melaksanakannya. Kalau solat pada waktu tersebut, dia akan segera melaksanakannya. Kalau masuknya ibadah Ramadan pada tahun tersebut, dia akan segera inkibab, maksudnya masuk bersungguh-sungguh ke dalam ibadah tersebut. Nah, seakan dia tidak mau lagi keluar daripada ibadah tersebut. Ini difahami daripada hikmah yang seterusnya pada hikmah yang ke-19, la tatlub minhu an yukhrijaka min halatin liyasta'milaka fima siwaha. Falau arada lasta'malaka min ghairi ikhrajin. Kata Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari, janganlah la tatlub, jangan kamu meminta kepada Allah, minhu daripada Allah, an yukhrijaka min halatin, untuk mengeluarkan, mengalihkan kamu daripada satu keadaan menuju kepada keadaan yang lain. Fi halat min halatin liyasta'milaka fi ma siwaha. Falau arada lasta'malaka min ghairi ikhrajin. Kalau Allah Ta'ala berkehendak untuk berpindah atau memindahkan posisi kedudukanmu tersebut, maka Allah Ta'ala akan boleh mengalihkan kamu daripada posisi kamu ketika tersebut tanpa kamu meminta kepada Allah. Tak perlu minta. La tatlub minallah an yukhrijaka min halatin. Tak perlu minta kepada Allah dengan perkara yang belum sampai pada masanya. Lepas tu jangan kita minta. Di antara adab kita kepada adab arif billah ataupun adabnya para awliya Allah Subhanahu wa taala, mereka tidak akan bergantung kepada amal mereka. Bahkan mereka bersama dengan Allah pada apa yang dikehendaki oleh Allah kepada mereka. Apa sahaja yang ditetapkan oleh Allah, mereka redha. Maka orang yang begini akan menjadi wali min awliyaillahi azza wa jalla. Jadi wali Allah. Karena dia bergerak dengan apa yang dikehendaki oleh Allah. Dan dia tidak akan berpindah dan meminta untuk dipindahkan posisinya, melainkan dengan apa yang telah ditetapkan oleh Allah kepadanya. Ini. Kalau dia masih tidak kahwin, maka dia tak akan minta kahwin. Kalau dia masih tidak kahwin, maka dia tidak akan minta kahwin. Kalau dia sudah ada istri, maka dia tidak berharap untuk cerai. Karena posisinya pada waktu tersebut adalah sebagai suami. Maka kalau dia memahami posisinya pada ketika tersebut, dia tak akan minta cerai pada waktu itu. Dan kalau ketika mana dia fakir, maka dia tidak akan minta kaya. Dan kalau dia kaya, dia tidak akan minta fakir. Dan kalau dia sakit, dia tidak akan berharap sembuh. Dan kalau dia sembuh, dia tidak berharap sakit. Dan kalau dia mulia, dia tidak berharap untuk hina. Dan kalau dia hina, dia tak berharap untuk mulia. Kalau dia dalam keadaan musafir, dia tidak akan berharap untuk mukim. Dan kalau dia bermukim, dia tidak berharap untuk musafir. Dan kalau dia dalam keadaan lemah, maka dia tidak mengharap untuk dia jadi kuat. Dan kalau dia kuat, dia tidak mengharap untuk jadi lemah. Apa maknanya? Maknanya dia redha dengan apa sahaja yang ditetapkan oleh Allah kepadanya. Dan ini yang tak ada kepada yang bukan wali. Ketika dia fakir, dia akan minta, ya Allah kayakan aku. Kalau Allah nak kamu kaya, Allah akan jadikan kamu kaya tanpa kamu minta. Ketika dia jahil, dia minta jadi alim. Kalau kamu akan dijadikan oleh Allah sebagai alim, kamu tak perlu minta, Allah akan jadikan kamu alim. Kalau kamu tidak beristri, kamu tak minta. Kalau Allah nak kamu jadikan ada istri kepada kamu, maka kamu akan beristri. Dan ketika mana kamu tidak meminta-minta, ketika mana belum sampai masanya, maka ketika tersebut Allah akan memberikan yang lebih baik daripada apa yang kamu minta. Sayyidina Daud alaihi salam, pernah Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada baginda Daud alaihi salam, wahai Daud, sesungguhnya kamu ada keinginan dan aku juga punya keinginan, kata Allah. Tetapi sesungguhnya yang akan terjadi apa yang aku inginkan.
Kamu ada keinginan. Aku juga punya keinginan, kata Allah. Tapi yang terjadi adalah keinginanku. Tidak. Jadi kalau kita turun itu kepada kita. Saya ada keinginan, Allah ada kehendaknya kepada saya. Yang akan berlaku apa dia? Tetap kehendaknya Allah. Hatta keinginan kita dan kehendak kita itu pun Allah yang tentukan. Dan kemudian Allah Ta'ala kata kepada Nabi Daud, dan jika kamu menerima apa yang aku inginkan, wahai Daud, maka aku akan cukupkan apa yang kamu inginkan tersebut. Kamu ada keinginan, aku ada keinginan. Yang akan menang keinginanku. Tapi kalau kamu redha dengan keinginanku, aku akan cukupkan keinginanmu. Maknanya apa dia? Kalau kamu punya keinginan, aku punya keinginan, keinginanku yang akan menang. Dan kalau kamu redha dengan keinginanku, aku akan cukupkan apa yang kamu inginkan. Dan kalau kamu tidak terima apa yang aku inginkan, maka aku akan ikut apa yang kamu inginkan. Kemudian tidaklah terjadi kecuali apa yang aku inginkan. Maksudnya apa dia? Hatta yang kamu inginkan itu pun keinginanku juga. Aku yang telah menentukan perkara tersebut. Tapi apapun tetap apa yang aku inginkan akan berlaku. Dan apa dia yang disebut oleh Allah dalam hadis ini kepada Sayyidina Daud, Allah Ta'ala tak kata kamu akan dicukupkan dengan keinginanmu. Tak dijamin yang tu. Bermakna kalau kita ingin yang kita ingin dan kita menyerahkan keinginan tadi dan kita menginginkan apa yang kita inginkan, maka tak tentu keinginan kita tadi akan dipenuhkan. Dan takkan tentu lagi keinginan tersebut akan diberikan dengan kecukupan. Kenapa? Karena keinginan kita tak pernah cukup. Sebab tu hamba yang sebenar ialah dia menyerahkan keinginannya kepada apa yang diinginkan oleh Tuhannya. Maka dia akan dicukupkan. InsyaAllah. Pegang ni sungguh-sungguh. Pegang ni sungguh-sungguh penuntut ilmu. Salik ilallah. Maka mereka akan redha dengan semua keadaan. Tak ada rasa gundah. Sebab tu tadi saya sebut. Ketika mereka tidak beristeri. Maka mereka tidak menginginkan untuk isteri. Karena kalau Allah nak mereka beristeri, tak perlu angkat tangan. Isteri akan sampai. Kahwinlah maksudnya. Sayyidina Adam alaihissalam. Ketika mana berada dalam syurga Allah Ta'ala. Beliau menginginkan Sayyidatuna Hawa. Tak. Dia tidak menginginkan. Dia menyerahkan kepada Allah. Dan Allah mengeluarkan Sayyidatuna Hawa daripada sulbinya adalah kerana menyerahkan urusan tadi kepada Allah. Tetapi ketika dia berkeinginan untuk berada dalam syurganya Allah, maka apa yang dia dapat? Diturunkan daripada syurga ke bumi. Faham tak? Ketika berkehendak dengan diri kita sendiri, maka ketika itu diturunkan ke muka bumi. Diturunkan daripada tempat yang tinggi ke tempat yang rendah. Dengan kedudukan dan ketinggian Sayyiduna Adam alaihissalam. Tapi itu menjelaskan kepada kita bahawa perkara yang kadang-kadang kita inginkan, kita rasa benda itu sangat baik untuk kita, kadang-kadang tidak tentu lagi baik di sisi Allah Azza wa Jalla. Sebab tu para penuntut ilmu, para salik ilallah, kalau faham betul-betul benda ni dan hikmah yang kita bacakan ini sudah memadai untuk hidupnya. La tatlub minhu an yukhrijaka min halatin. Jangan minta kepada Allah untuk keluar daripada posisi kita sekarang. Liyasta'milaka fima siwaha, untuk keluar duduk ke tempat lain. Saya sekarang sedang mengaji. Saya sekarang sedang menuntut ilmu. Saya tak mau. Saya rasa saya perlu untuk cari duit. Saya rasa saya dah cukup dah masa saya untuk ilmu. La anta ala nafsik. Kamu menyerahkan jiwamu untuk dirimu sendiri. Dan kamu mengikuti nafsumu sebenarnya. Faham? Falau arada lasta'malaka min ghairi ikhrajin. Kalau Allah Ta'ala kehendak, Allah Ta'ala akan keluarkan kamu dan beri kepada kamu harta tanpa kamu keluar daripada keadaan tersebut. Boleh je. Boleh nak bagi. Faham? Yang ini kata Maulana Syekh Yusri hafizahullah. Kata beliau, karena itu kebahagiaan sebenarnya bukan dengan kasratil man, dengan banyak harta. Dan juga bukan dengan sebab banyaknya pengikut. Tetapi dengan apa? Dengan redha. Dan dengan yakin. Dan jangan minta kepada Allah untuk keluar daripada keadaan yang tidak ditentukan ataupun yang tidak kita ketahui ketentuan itu daripada Allah. Kadang-kadang kita minta, ya permintaan itu daripada ketentuan Allah juga sebenarnya. Tapi kadang kita minta dengan keinginan nafsu kita sendiri. Siapa yang tak mau rumah besar? Siapa yang tak mau isterinya cantik? Siapa yang tak mau anaknya ramai dan semuanya berkualiti? Siapa yang tak mau kalau kata anak-anak muridnya semua menjadi?
Siapa yang tak mau kalau orang semua kasih kepada dirinya? Semua dia nak itu. Dan itu keinginan manusia. Tapi ketika mana kita minta sebelum sampai masanya dan sebelum yang ditentukan oleh Allah. Kalau kata ketika ini Allah Ta'ala tentukan kita dibenci oleh orang, redha. Kita dibenci. Nak buat macam? Kalau ditentukan pada waktu ini untuk kita dijatuhkan, redha. Kalau kita ditentukan untuk diangkat oleh Allah, tak ada siapa akan jatuhkan kita. Buatlah macam mana pun tak akan jatuh. Kutuk hinalah macam mana pun tetap akan tinggi di mata para kekasih Allah Subhanahu wa taala. Yakin dengan tu, insya-Allah. Tapi kalau kita berusaha untuk keinginan kita, kita akan letih. Setiap hari kita akan tengok orang duk komen kata dekat kita. Kemudian kita jadi apa? Duk fikir, macam mana nak bagi orang tak komen kata dekat kita. Kita akan jadi apa? Kita akan jadi letih. Sekali kita akan hanya menumpukan pada perkara yang diinginkan dan disukai oleh manusia. Maka akhirnya buatlah benda-benda yang bagi orang semua suka kat kita, siapa pun tak kata apa. Tamam? Yang tu. Kerana kita ikut nafsu kita. Maulana Syekh Yusri satu cerita. Akhir. Dia kata, sa'akhtasiru syarha hadhil hikmah. Saya akan ringkaskan syarahan hikmah ini. Hikmah yang ke-19 ni. Dengan kisah yang berlaku kepada saya sendiri, kata Syekh Yusri. Maulana Syekh Yusri dalam kitab syarah hikam beliau, disebut macam tu. Kuntu, ni saya pun tak pernah dengar cerita ni. Cerita ni saya pun tak dengar. Saya dengar cerita ni satu sudut saja. Saya mengaji dengan Maulana Syekh Yusri lama. Hampir 10 tahun mengaji dengan beliau. Tapi ni kisah ni diperincikan oleh Maulana Syekh dalam kitab ni walaupun ringkas tapi padat. Dia kata kuntu fi marhalatis salisah fi kulliyatit tib. Saya pada tahun ketiga waktu ketika belajar di kuliah tib dalam kuliah perubatan di universiti di Mesir. Wa akramani Allahu azza wa jalla wa hubbiba ilayya ad-din. Waktu itu Allah Ta'ala memuliakan saya untuk dicintakan saya dengan agama. Saya tambahkan lagi. Maulana Syekh Yusri kata beliau berubah di Paris. Dia bukan berubah di Mesir. Dia berubah di Paris. Saya sampai dah di Paris. Pernah sekali sampailah. Pernah lah ambil gambar bawah Menara Eiffel tu. Nah, Eiffel Tower tu kan. Pernah lah sampai. Pernah lah lalu atas jambatan. Hak pakat Romeo and Juliet kata terjun daripada jambatan tu. Yang mereka duk ikat. Apa ni, orang panggil apa? Pedai ayam tu. Pedai ayam dia orang panggil. Apa dia? Mangga. Pedai ayam tu ikat kawan ni nama siapa. Kau orang ni je, orang Islam pun lebih buat kau panggil macam tu pun. Pergi duk ikat nama apa tu. Saya berlalu atas jambatan tu. Masa tu tak kahwin dah alhamdulillah masa tu. Jadi tak perlu ikat dah lah. Saya waktu tu pergi dengan Kak Umi. Waktu tu ada Muhammad waktu tu. Muhammad Abu Nur masih kecil lagi. Dia seorang je ada waktu tu. Dan waktu tu saya ada duit pergi ke Paris, tak ada duit. Tapi orang bawa pergi ke Paris. Dan sekali dengan isteri, sekali dengan anak-anak sekali bawa. Free. Syarat saya kena pergi baca kitab dekat sana, dekat rombongan. Alhamdulillah. Free. Pergi ke Paris, free. Sampai di Paris, teringat saya cerita Maulana Syekh Yusri. Dia berubah di Paris. Ketika program pertukaran pelajar Mesir, kuliah tib ke Paris. Dan duduk beberapa bulan di sana. Dan beliau mendapat semangat untuk hafal Quran di Paris. Balik kan? Tu kata hidayah ni kalau Allah Ta'ala bagi, ajaib. Dia bukan dapat di Mekah. Bukan dapat di Madinah Al-Munawwarah, dapat di Paris. Balik, kata beliau, fataraktu mudzakarata durusi. Balik daripada Paris. Ni Syekh sebut dalam ni, aku meninggalkan, tak sebut dalam ni Paris. Lagi ada pula orang pergi baca, dia kata, mana Syekh sebut Paris? Ni kamu telah menambah nas. Susah juga lah. Pok-pok buat pala ni. Kan? Saya kata, tambah nas. Ini saya tambah cerita yang Syekh Yusri sebut kepada kami sendiri dalam pengajian. Ini saya tambah balik ni, kerana apa? Kerana cerita ni ada relate. Tahun ketiga, Syekh mula hafal Quran dan dapat hidayah tadi di Paris. Dan balik daripada Paris rupanya ni, Syekh tak cerita kat kami. Dia cerita dalam kitab ni. Syekh balik rupanya, beliau meninggalkan muzakarah. Tak pergi mengaji dah. Dia malah dah nak pergi mengaji etik. Kerana cinta dengan agama. Wa bada'tu bihifzil Qur'anil Karim wa ulumi syariah. Dan aku waktu tu mula hafal Quran. Syekh hafal Quran seorang-seorang. Taklah bagi waktu tu hafal Quran seorang-seorang beliau. Tiap-tiap pagi kata dia akan dengar rakaman suara daripada Syekh Syekh Mahmud Husari. Syekh Mahmud Khalil Husari. Syekh Mahmud Khalil Husari. Jadi Syekh Mahmud Husari dengar.
Jadi dia dengar tiap-tiap pagi. So, Syekh Khusari kalau dibaca, kelebihan ulama-ulama Mesir ni kalau baca Quran, macam kita duduk depan dia baca. Walaupun dia baca dengan suara dia saja. Kita boleh ikut baca dia tadi dan betul walaupun tak pernah mengaji tajwid. Ada yang saya nasihat pada penuntut ilmu, kalau nak dengar Quran, dengar daripada Syekh Mahmud Khusari, Mahmud Tablawi, lagi siapa lagi? Syekh Abdul Basit, Abdul Samad. Ini antara suara-suara yang kalau didengar mereka baca, macam dengar mereka duduk baca di depan kita. Ajaib. Jadi, saya kata dia duduk ulang baca, dengar. Setiap pagi akan hafal. Sambil makan pisang, teh satu cawan, sebelum pergi kuliah saya kata. Ni masa tu saya cerita saya pergi kuliah. Naknya Syekh kata dalam kitab ni, dia dah mula rasa malah dah nak mengaji tip perubatan. Tahun 3. Tip 6 tahun. Ni tahun tengah lah. Wakittu an atruka tibba wa adrusa ulum syariah. Aku hampir-hampir meninggalkan ilmu perubatan, kuliah perubatan beliau, dan aku nak tumpu dengan ulum syariah. Bal kuntu usammi ulum at-tib kalam farigh, dia kata. Malah aku menamakan ilmu tib ni, ilmu perubatan sebagai kalam farigh. Maksudnya apa dia? Tak ada faedah apa. Semuanya sia-sia aja pengajian. Macam tu. Laisa lahu ma'na katanya. Fi hadhihi al-fatrah hazina walidi. Waktu ketika ni ibu ayahku sedih. Sedih kenapa? Huznan syadidan, sangat sedih. Li'annani kuntu minal awail fi dirasat at-tib. Karena Syekh Yusri antara pelajar cemerlang dalam pengajian tib. Tiba-tiba dia nak tinggal pengajian. Awail maksudnya pelajar cemerlang. Kira duduk peringkat nombor 1, nombor 2. Awail ni kira paling cemerlang pada waktu tersebut. Wa fi ahadil ayyam, satu hari kata Syekh, qabaltu ahadal ulama fa dzakara li hadhihi al-hikmah. Aku bertemu dengan salah seorang ulama di Mesir pada waktu tersebut. Syekh tak sebut di sini siapa alim tadi. Atau saya tahu kata di sini adalah Syekh Abdullah Siddiq Al-Ghumari, kerana ni cerita lebih kurang sama. Dan Syekh mensyarahkan hikmah ni kepada Maulana Syekh Yusri. Dia kata apa? Inna Allah Azza wa Jalla aqama al-ibada fima arada. Allah Ta'ala menjalankan hamba, mendirikan hamba dengan apa yang dikehendaki oleh Allah. Walau aradaka fi ulumi syariah, kalau Allah kehendak kamu jadi alim dalam syariah, la aqamaka fiha. Allah akan mendirikan kamu jadi alim dalam bidang syariah. Walakinnahu aqamaka fi ulumi tib. Tapi sekarang Allah Ta'ala mendirikan kamu dengan ilmu tib. Dalam perubatan, falzam at-tibba tasil ila Allah. Lazimi ilmu tib ni, kamu akan sampai kepada Allah. Kalam tadi kata Syekh, menjadi ubat dalam hati beliau. Syifa bagi ruh beliau. Wa raja'tu ila tib wa akmaltuhu. Saya kembali semula ke kelas pengajian dan saya menyempurnakan pengajian, mendapat lulusan dengan pelajar terbaik. Dan kemudian setelah itu kata Syekh, habis pengajian tib Syekh buat apa? Aku masuk pula Al-Azhar. Dan aku menyempurnakan pula pengajian dalam kuliah syariah dan aku mengambil syahadah di kuliah syariah dan aku mendapatkan kedua-duanya sekali tanpa keluar daripada tib. Daripada tib masuk ke syariah dan akhirnya sekarang jadi salah seorang ulama besar di Al-Azhar Al-Syarif yang menguasai kedua-dua bidang. Bidang tib, perubatan, Syekh ada doktor PhD dalam bidang perubatan, bukan doktor biasa ni. Doktor, master, PhD sekali dalam bidang perubatan, pembedahan salur darah. Dan tu tidak ramai orang di Mesir yang mempunyai kepakaran tersebut. Antara yang paling pakar Maulana Syekh Yusri Hafizahullah. Dan sampai sekarang masih lagi digunakan kepakaran beliau. Dan Allah Ta'ala jadikan beliau juga sebagai alim dalam syariah dan alim dalam ilmu haqiqah. Jadi saya la uzakki 'ala Allahi ahadan, tidak berlebih-lebihan dengan urusan tersebut, dan kami melihat bagaimana kewalian beliau dan kesalehan Maulana Syekh Yusri Hafizahullah dengan amal beliau, dengan ibadah beliau, dengan kewalian beliau itu sendiri. Yang benar beliau bukan hanya keluar sebagai doktor bagi hati, doktor bagi sakit dalam jasad manusia, tapi doktor juga kepada roh umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa ni? Karena tidak terburu-buru. Tidak keluar bukan sampai masa dia. Jadi penuntut ilmu ambil berat benar ni. Pegang yang ni, qum haitsu aqamakallahu fik. Duduk di tempat yang telah ditetapkan oleh Allah. Dan saya letak dalam hati, saya tak akan keluar melainkan apa yang telah ditentukan oleh Allah. Kalau berniaga,
Meniaga. Sampai Allah Ta'ala tetapkan yang lain kepadanya. Tetap. Bekerja dengan apa sektor bidang sekalipun. Tetap dengan bidang tadi. Faham? Kalau kita ditugaskan oleh guru dengan sesuatu tugas, laksanakan tugas tersebut. Jangan lari. Dan ketika kita yang melarikan diri, waktu itu kita akan mula menyalahkan, kita akan kata saya yang begini, saya yang begini dan seumpamanya. Kenapa? Karena kita menetapkan pendirian kita. Kita yang menentukan, bukannya yang telah ditentukan oleh Allah. Ya, hakikatnya setelah ketentuan kita dah tentu tadi baru kita tahu ini ketentuan Allah kepada kita. Tapi apa yang kita dapat? Kita akan jadi cepat terasa. Kita akan jadi cepat putus asa. Kita akan jadi cepat tension. Kita akan jadi cepat orang panggil apa? Bersedih dan seumpamanya. Sebab tu pegang hikmah ni dengan baik. Allah Ta'ala akan bagi jalan keluar yang terbaik kepada kita. Itu kepada jalan apa? Jalan kebaikan. Kalau Allah Ta'ala ada tentukan kita dalam jalan kebaikan, kekal di jalan kebaikan tersebut. Berbeza dengan jalan kejahatan. Kalau tengah-tengah hari itu kita buat ataupun hari tersebut kita buat tengah duk buat benda jahat. Ni kena pindah tu. Jangan kekal dengan tu. Jangan pergi guna hikmah ni pula. La tatlub minhu an yukhrijaka. Jangan guna tu pula. Jangan kamu meminta untuk keluar daripada kejahatan. Tu tengah duk berzina. Na'udzubillah min zalik. Sebab dia kata, selagi Allah tidak keluarkan saya daripada dosa ni, saya tak akan keluarlah. Saya akan teruslah dengan perangai saya ni. Ni bukan dia. Sebab itu adalah nafsumu. Karena disebut oleh Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik. Kejahatan yang kamu buat tu daripada nafsumu. Maka kamu kena keluar mencari redanya Allah Azza wa Jal. Karena yang dituntut pada waktu ketika melakukan dosa dan juga mengikuti nafsu ialah keluar daripada kedudukan tersebut. Karena itu yang dituntut pada waktu tersebut oleh Allah kepada kita. Qum haitsu aqamakallahu fik. Duduk. Jangan memandang kiri dan kanan. Ada sebahagian pelajar saya dulu, dia duduk di madrasah seperti kamu duduk sekarang ni. Kemudian dia komen, dia kata, seronok kawan-kawan saya di luar. Pakat boleh update status Facebook. Tulis, kata, hari ni ilmu apa mereka dapat. Mengaji di Azhar kan? Handset duk ada. Pergi mengaji dengan syekh ni. Dapat satu benda baru, balik update status. Yang kami pula duk mengaji ni tak boleh pula nak update status macam tu. Tak boleh nak tulis ayat-ayat sedap macam tu. Jadi rasa macam mereka pula ilmu lebih pula daripada apa yang kami tengah duk mengaji sekarang ni. Atau mungkin dirasakan oleh sebahagian penuntut ilmu. Yang dia tengok kawan-kawan dia, kalau kata dia terbuka dalam Facebook, internet, dia tengok kawan dia dah mula bahas masalah akliyat, mula bahas tentang masalah-masalah tinggi. Yang dia baru duk, orang panggil apa, handset pun tak ada, power pun tak ada, nak bahas macam tu tak boleh. Jadi tak boleh nak komen lah, bila tengok Tok Guru duk kena maki dengan Wahabi kan. Dia nak komen, dia kata, handset pun tak ada. Biar pergi kat dia. Ataupun kalau ada handset, dia kata, satgi dia boleh balas lagi. Kalau nampak pada waktu tu, kawan-kawan lain yang duk balas, duk bagi hujah-hujah dan semua, dia kata, kuat hujah mereka ni. Kalau kami pun boleh tulis, kami pun nak berhujah macam tu. Qum haitsu aqamakallahu fi. Duduk di tempat yang telah ditetapkan oleh Allah. Kamu tugas pada waktu tersebut adalah tuntut ilmu, bukan disibukkan dengan urusan lain, maka tuntut ilmu. InsyaAllah, Allah Ta'ala akan bagi barakah dengan ilmu tersebut dan akan dapat lebih daripada apa yang diinginkan oleh kita. Karena kita berkehendak, Allah berkehendak, dan yang akan terjadi adalah kehendaknya Allah. Tapi kalau Allah Ta'ala jadikan apa yang kita kehendaki dan kita tidak redha dengan kehendaknya Allah, Allah akan bagi apa yang kamu inginkan dan kemudian kamu akan diwakilkan dengan apa yang kamu inginkan tersebut. Tapi sebenarnya akhirnya Allah Ta'ala juga yang berkehendak dengan perkara tadi. Dan kita tak akan dapat bantuan yang sepatutnya. Moga kita dapat faham dengan dua hikmah tersebut. Dan moga-moga kita dapat beramal dengan hikmah tersebut dengan baik. InsyaAllah kita akan sambung pada pertemuan akan datang hikmah yang ke-20. InsyaAllah ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.